Sirchandra Para, bo khe twi pipeline, Thumsarai GP, bo se twi pipeline le phok pai ha, are pho twi maya para khe bo, chwng 70-80 poribar ka o, abo se twi phaima se pipeline tongnwi chok o phaio. Omo ebo para berai phunuknai khe para phano betha gorib. Soi nukhung rok bai khe tongpaio, kuno lama ni bebostha kwrwi, twi ni bebostha kwrwi. Aro bo ye berai phunuknai par, twi pipeline rok pho tongo. Are pho twi se phaiya, roro pho tongma se sopai kha. Khe lama rok phano it soling se, kuno omoha, rok pho twi pipeline le tongo, are pho twi phaiya, rok pho tongo. Bo se para ktorma o se kwrwngha chok se phainai ang phunuknai. Ang thang tongo phunukni, oro pho to twi pipeline le. Pho mano twi pipeline pho mi pho kwma khe ni twi phaiya khe twi se phaiya nam le. Rang ba ye. Asta kwrwngha o se grum ye khonai. Khe katin twi le ta dila mai thok ya sam tham sa ha. Sa su, twisa rok pho rain pai thang, twisa twi tongmano. Naidi hiya akhe se. Akhe se ho ho ye mala o. Bole khe hi. Bako hor kapai ma tongo. Phunuknai ang. Bakhe se hor kapai ma tongo. Twi supply phaimi pho aring se. Twi thoknai dopai ma tong sa dala. Bakhe bapai ma tong sa ha, o para thok mon se. Ya, bachwi le ma ma khai nang kha. Mai ru yang nai. Twi pipeline par para ma nang pho pe mano. Naidi, hakhe se hor kapai ma tongo, hakcha se betha, para amsuk thok o. Ekdom para amsuk thok se. Burchok bura lo ma hor ka khom sa ha. Nera di. Thai chok chok se, mai se rak ha. Are, twi phaiya da choi. Twi phaiyo, abo no beng ya chak mi, ya chak. Akoi pipe kongnwi chong khe ba koi. Twi phaimano pho ar pho pipe kongnwi chok. Je phaio, oppo. Pipe le par pho mano para mana o. Khacha khe ma hor kam sa ha. Kopai ma tong. Nai, nai, sting. Akhe pai ma tongo. Bo su sa ha twi phaimo. O jang. Pa berai khe than. Kola no se budi. Hi kola bo bukai ha. Olo kola ihi. Chao, chao thanai ta ang kluk kluk. Is. Kola no ya. Kola bo tong bo. Mthai, mthai. Amo. Chini para khe Serchondra para, hingkhe borok o twi hemo chaya chini para o, pipe kungnwi chuk bo 170 poribar o se pipe kungnwi chuk phai tongo, hingkhe abo bai le chwng le twi le kaya. Hingkhe jang operator rok no hino borok khe sao, chini thing le twi kaya, chini thing joto se twi tongmo, abo le chwng hoi pai ha, abo bai phano kaya, hingye borok khe sao, borok no pho chwng dus riya. He abo rwngmani bagwi DWS no chwng sao, bung khe bo twi borok o twi biye kaiye ri phainai tre, mane tor kheye kaiye ri phainai, abo bo kaiye ri phaiya tini porjonto o. Army chule bo Serchondra para le twi kaya, bo pipe kungnwi chuk bai le chule mani maya. Topo kati thani ma chini 5-6 kilometer se. Aboro se chune kosto kheye khaoye ma to, bo pipe kungnwi chuk bai chule khe mani manai. Ang bai chune twi nao, chune tractor kheye twi kaiye ri phainai nao. Kho operator ni mung le majak ma phi? Operator ni mung khe Herendra Reang, Saibadur, tre keha khe. Brang no to chung hamya hinya, brang to je aro twi stop wng phaimo, je bang khe mo abo su le hoyo, chung le kari maya abo su sao brang. Office rok thang ye le complain rok le khe de kha? Thaha bar bar thamo se, bar bar thang pho bo se, rina hin phio riya, rina hin phio riya, phai rinai jang sok phai rinai, sok phaiya, ar pho pipe kuno tong no se sok phai to. Serchondra parani twi osuda wngye ang ma saha, twi, bo twi ni SDO no pho chwng saha, twi aske osuda wng tongmi pipe koimani bai twi chwng poriskar khe maya, para bo ordek phaio, ordek phaiya khe supply wng tong bagye chwng pipe kongnwi chuk bai wng tong bagye chwng osuda wng bagye chwng ma samse. Twisa twi pek rok le khe khau no ma jaga rok le to to phi. Twisa twi pek twi khoknai ma chini tongnai tongo samai no. Tinta kola twi nang khe chwng duita kola se mai bini rao. Twi sle ma ma kubuya chwng. Abo wng bagya osubida wng bagya chwng longa jaga bwsa twi sa chuk khe ni ma o somoi le chwng twi ma kubuya. Ang le tini miya twi khomon tin miya twi kuya bai sa ang resa ma phaio. Twi kwrwi wng bagya kola thai tham twi namo se kola thai ha chok mai bio ang. Ang tong bagya chwngno twi bebosta khe chwngno khe rinai wngthong. Pipe kongnwi chuk bai twi kalai maya ang tong ha chwng. Jang ang sa toni mala ang le last di jang no wng tong phim bak ya ane. Bo supply phaimani jang longa jaga mai thoya wng tong pha ang ajang se thangma tong. Jang supply pipe kongnwi phaimo jaga o khe ani onek chal tong yang khau se lama yang tong. Mane narao tongmo no jora khe thangya ni ja? Thangya ja, phaiya ang tongo. Office rok bo thang complain khelai har pho phaiya? Complain khe ha, office o ang bo phaiya ko, brang bebosta khe riya ko chuno. Ang bo ye tini khnai se chuno bo twi bebosta khe khe ri nang tho. Bo twi sok phaiya khe. Juge se chuno twi kwrwi twi manu ya khe, twi sa twi phe bo berai khong no maya, ang phe bo nuk ya, twi phe nuk ya, hala a koi koi bo hin maya khe je. Twi manu ya khe tong to chunai. Aswk no ha khe twi le. Chini para o. Na para tei? Serechondra para. Gausoba le khe? Gausoba Thumsarai. Block le khe twi block ni? Damsara block khe. Twi supply riyamo no chini para o twi supply riyamo no khasa kha nang khe phaiya. Phai pho sapta o waiha wainwi rok se phaio abo bisingo phai phi pho sapta waiha wainwi phaimo mo pho twi pipe kongtham chok se phaio. Abo wng khe wng tongmi chini para o khe twi kwrwi khe twi pipe kongtham chok khe phainai ma o chwng kalaiya bosu para borok bangma wng ba ye para phano torma chwng twisa twi pipe pho lo rain pai thangmung bo ni karong chwle twi nunga ma kwrwi. Ani bo ye buchuk bura rok pho twisa twi pipe chwng jai rok le kwchalma pho thang ye khau ye nung mai o tu ye pha ani buchuk bura rok le man ya. Ani bo ye chini para o twi pipe full khe ya phaiya para manang o twi pipe riya pho full khe phaiya bo ye chini para o twi pipe swnam ri phai ni to. Twi supply ni SDO chwngno sir SDO swnam ri phai ni to chwngno. Chini Binay Kumar sir chwngno ma sa phio bo chini problem no solve khe rini phai. Binay Kumar le sbo phi? Panisagar ni? Panisagar ni MLA. Chwngno twi dagi ri phai. Chwngno daidi twi riphaini wngthok.